Oyente, bon nochi, bon bini den e programa Herencia di Siglo Binti. Den e programa awe nos a combersa cu Vicente Santiago, e tin 83 aña di edad, e ta habitante di e bario Nikiboko. El a nace dia 22 di januari di 1918 na Boneiru. Nos ta combersa cune riba su bida riba e Boneiru di antes. Nos ta bay prome pa un mensahe di nos sponsornan. Nos invitado den Herencia di Siglo Binti awe ta Vicente Santiago. Vicente, danki pa acepta nos akinan na bo cas oe pa nos combersa un tiki riba cosnan di antes. Bo tin 83 aña di edad, ke men di ta basta cos nos tin cu bay papia riba, no? Bon, Vicente nace den e bario di Nikiboko, mi ta kere. E tempo ei, no, con Nikiboko ta ta? Ta tin hopi cas manera di hoy-en-dia, Vicente? Tempo Nikiboko tabata simpel, un cas aki, un cas aya. Desde aki den e pida bario cu anto cuminsa, ta e cas di mi mama ei, aki tras caminda di Paltamaren grandi ei ta, patras di esaki, mas pa ei. Tabata tin un cas di un tal Shon Lita. Sino tin un yu muhé ku ta yama Martina, kasá ku un tal Chico Tilman, e di playa Pabou nan por ai. Anyhow, despues di tur hende a muri, e Martina keda ultimo, anto hopi nan ta tin un yu di kriansa, e a keda ku nan lugá e yama Jacinta Keller. Anto aki banda nan ta tin un kas pariba di esaki, kas di klei. No bisa klei, tera blanka ei. Despues di tempu ku nan a bin traha esaki, anto nan a basha esei abou, pero e doño di e kas aki me boy nunka su bida el a biba ei den. Dikon? Bon, direktamente mi no por bisa, pasobra el a kasa ku mucha muhé di anterior, yu di un tal Cornes Angel. E Cornese ta yu un tal Carlo Angel ku ta ta un tempu na Bolívar biba na aya. En todo caso el a casa conoce mucha na Kòrsou, el a casa kuné, pero nunka e mucha a biba den e casa ei te ku el a muri aña pasá ei. El a bin bende, promé ku el a muri aña pasá el a bin bendé ku un makamba, un makamba aleman laga nos bisa. E muhé ta biba pan di kas di Job i Abraham pa bou na e bal pal lechi nei. E ta kasá ku e muhé tabata kasá ku un aleman. E ta haci un boto, segun e tende e muhé a bende e boto. E ama Deus ta bai dje aleman, e muhé so keda ki banda. E tata ku e mama di Vicente nan aki no, ki trabou nan ta tin? Wèl, mi mama No tabata tin niun klase di ofisio, sino kuida kas, sòru pa kumina. Mi tata tabata. Kon su nòmber ta? Kon ta yam'é? Clarita. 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 Anto mi tata e tabata kima karbon, traha den kunuku, sera trankera, kima kalki. Tempu nan a kima kalki tur e lugar abou nan, den Karpatanan i Paharnan. Nan sa kima kalki pa bai aeropuerto aki tambe. Asina e bida ei nan tabata, diesei nan tabata biba. O esei ta sufisiente pa a kria tur? Ta kuantu rumannan Vicente nan tabata? Nos tabata seis. Seis ruman. Esei ta yega ku entrada ta yega? Ya, e tabata yega pa motibu ku e tempu tur kos tabata barata. Bo ta haya dos plak di manteka, bo haya dos plak di res, e tempu nan e tantu kon di zeta manera awor aki mas. Suku te non ko. Tur e kos ei bo ta haya e un minimo prijs, bo ta e koe bo kumpr'é bo ta pasa henter siman kuné no. Asina. E nan ta gana menos pero kosnan ta mas barato. Bo por bisa por nada. I e tempu nan e awa seru rayo e hopi. Bo ta sali di kas bo esei bai dal un kualta ku nuka sea kualke konosí ba ba ku saki bonchi patia pampuna tur sort di kos e tempu nan tur kos. E kosnan ei nan nada pa hende no. Ku un kantidat di kos duna ora bo bai kuné. Vicente su tata ta tin kunuku tambe? Si, e mei kunuku ku nos a tin te na ultimo aki, e mei kos ku mi a duna e muchanan ei. Bani unda kunuku ta? Bani awor aki un cosa kunuku Rio Yellowstone, sigui bai pariba, bo bira na un marobes un paltamaren grandi. Wara ku kub den hòl ei ku no bende. E ta planta kos tambe den. Ai tur kos nos a haña tambe, tur kos. Kria kabritu. Kria kabritu. Ma shò mi kasa un biaha despues di su morto e mes, mi mes tabata na kunuka i mi ta tin un biaha mi ta tin komo un treshen kabritu. Bon bestia. Anto nan ta kome den bakuna, su bakuna ta kibra. Ma despues ku nan a kuminsá hòrta. Te ora mi a likida nan, mi keda te na sesenta. Te ainda mi ta, mi ta mira awor ku mi a bisa ami, pero Frankelin ta atendé ke kunuku, te ainda nan tin e un balansa di sesenta bes e ta atendé. Ma e kunuku ta pegá ku Mona Pasashi ne, ba dama Si, poko mas pabou, si. Mas pabou. Di kon nan ta yama e lugá ei Mona Pasashi, Vicente ntende nunka? Wèl, e lugá ei nan a dun'é nòmber Mona Pasashi. Esei ta taku a dun'é, taku ta di Smith ei. Dor ku ai ta tin pasada di tur hende. Hende di Barana ta babi ku e awa na Wanapa. Hende di tur e kunukunan ariba na e kos ei. Ora nan ta bai lak pa kumpra piská, ora nan ta kohe salu nan salia ku tin pariba di kaye. Ahí nan tur era cu e sali tempo nei. Awor cu nan laga lugar la shusha nan cu pari mas. Well, ando tin un sitio, mi sa directamente na unda e ta, cu tur barco cu navega den pariba nan aki, pa sea bay noord of bay zuid, nan a tin un canal of aki cuminsa. Nan ta yama na pasashi. Ndo tur barku ta pasa ei den. Bai zuid, bai noord. Anto e ora ei ta ku a duna komo ku tur hende ta pasa ei, ta krusa tur e bario ei, anto el a duna e e tanki e e nòmber di Mona Pasashi. Oke, pasobra ta un pasashi di hopi hende. Si, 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 eksaktamente. Asina. Vicente konosé tako ki hopi bon? Ke? Tako. Den muera mal ke ta ta bati no na kunuka era. La kasa ke tanta dini no. Ki ba mi kusina la ke pasa un ashon al bisa ke homber ei. Dikon? E ta severo? E ta severo mi ke mera abusa tun tiki di mas mi ke. Ta bisa esun i ta Sindi masha rabia riba dje. Si. Masha rabia si ta keda ku negro. Mi tambe ta tin kunuka ei tras no? Si, es kunuka la grandi. Awor ke Elso be kon bon tin e kunuka. Kunuka di Elso be kon bon awor. Asina ei. E e cabrito ei pa kila ta tene? Pa carni so o pa lechi tambe? Pa lechi tur cos. Ta hala lechi, tempo nan ei lechi ta na abundancia, anto nan ta hecha e lechi, nan bisa lechi diki, camelki, cos asina. Si nan pone un na dere wei mes, dos tres dia laga e hecha bira diki asina aki, sake, bo ta un tiki suku den dje bati ku funchi. Sí. Sa manera e bira la rapa. O si bo si bo laga lechi e ta daña bira zuur? Exactamente bira zuur, pero bo ta tira un tiki luz suku den dje leche, bo ta come ku funchi. Ta manera loke nan ta yama yoghurt den dia. Exactamente, si. E tempo ya caba e nan ta tin nan. Ta nan conoce nan cosa. Aki mi nan ta trahe, awo nan sa wari bin djafo. Un cosa toch interesante Vicente, nan ta bisa cu antes nan ta Traha yorki di carne cabrito no, pero tin hende ta bisa mi tambe cu nan sa traha loke nan ta yama pia stink. Nan ta pone, nan ta pone cos di boy tera. Vicente, Vicente y tene di cos. Si, si, si. Esey e cuatro patanan ey no, nan no bisa pareu djaki den no. Nan ta coge nan ta lore den e mesun cuer cabrito ey, nan ta dere. Nan ta laga te ora cu nan e laga bisa e putri, anto tur e lana ta kita di mes. Nan ta sake despues. Tres o cuatro dia, lab'é limpi limpi, nan ta cushina cadushi cu ne. Masha bon me cu e tabata Si, me cu e ta daña cu men di. No, no. Ta coe bichi. No, mi sa como, pero e ta keda bon, e no a cria bichi. Awendia nan ta haci cos mas. Ata kende ta haci. No larga di tin alguna foto cu tin e idea, pero ni no preocupa mas. Ni no preocupa mas. Vicente Lanta conoce bacunanan aki tambe hopi bon to. Si. No nan ta conoce vacuna ei. Defunto Michael bon ei ta den. Anto nos ora ku tin kada aña e ta hunta bestia. Anto e ta yama tur besiñanan rònt bini bin wak si nan tin bestia pa nan tuma nan bestianan. Aso por tin ora ku bestianan a drenta nan a keda ei den nan ta wèrp ku yu tur e kosnan ei. Tin ora bo bai bo esei bo mes a yega a dies bestia. Un kabritu so ku a keda ei den durante un aña òf dos. Bo ta haye ku tur su e famia ei nan e ta duna ku nan. Ta manera awendia aki. No, e ta bibi san, ta manera awendia. Awendia ke kaya. E ta tuma un masha konsensiado. Como e konsensiado? Como e ta. E ta fair anto, laga nos bisa. Palabra fair. E ta husto. Si. Nan ta bisa ku Jamaica ke ta bende rom ta bende playa nei. Su rom ta e rom di mihó kalidat na Bonaire. Bai ku Nene George. Si, aki lo ta wak di Mona Lisa ei. Ai nan e tabata bende tur e kosnan. E mes ta bende den pakus of ta hende ta bende p'e? La tin un persona di Antriol e la yama mama segun mi. No segun mi, e ta yama mama, ruman di la tin otro ruman delegá asina ki su fia ota aki ku mi sa. Ah, Sira nan. Exactamente, e famia nan. Mama e tabata ta traha p'e. Hopi tempo Ta ki cuanto calidad di rom ta tin? Ta un. Tempo e nan ta bisa rom ship cu rom puro. Ki ta rom ship? E rom ship e ta esun mas swak, mas barato, e nan ta bende mas barato tambe. E otro mas sterki, esei ta nan bisa e rom puro. Cada un ta tin un prijs. Vicente mes a beta dal e dal bete tempo nei of? Oh, mi ta gusta masha no. Ya veo, awo ke si mi informa. E tempo fe mucha si de ke nan ta dal na beter kaba. Ai si, pues e dieskuater, diesinku aña nei ya a dal ku stijf nei kaba. Pero toch awendia e grandi nan ta bisa ku muchanan di awendia ta nan ta malu, nan ta bon, pero tempo tambe muchanan ta dal na beter no. Tur a tur Ta tin droga e tempo nan? No. Droga si no? E unico droga ta tin ta de sigaria. Pero wanneer awor aki droga nan a na mi sa di unda banda con a bin. Pero asin te asina leu cu mi sa si no. Oh oh. La scapa. Yuwana. Ya dos caba pasa. Si te asina leu cu mi sa. Durante ultimo guera mundial, tur e soldanan ku a bringa na Asia, hendenan ei tur a kustumbrá ku e koi, pasobra nan ta usa e koi hopi añanan. Awor ki Merka ta bring'é, pero e no por, e no por, e no por. No por hasi nada ku nan. Vicente pero yuana pasa aki. Mete yuana tambe ta un bon kuminda, no? Te, te ainda, te ainda. Pero nan ta come yuana. Pero mira, mi ta come yuana, mi gusta yuana. Pero e yuananan ku nan a tira, mi ta come nan. Dikon? Mi sa, por ta mi idea, pero mi ta come. Pasobra ami a konta ku asina ku e kar, e sangre a muri den kurpo di bestia ei, e no ta smak bon mas. Ose, ta bèrdat. Pero e tempu ei, mi ta come. Kon Vicente ta kue yuana e tempu nei anto? Nos ta lasa yuana riba palu. Ora subi den un palu, den un palu y cos asina aki, dificil pa bo a coge lase, anto bo a subi den palu, montié te ora bo gané bo a coge, si, of bo ta haya den buraco bo ta saca nan, asina. E den tempo bo por a warda cu no tin frigidal, bon, bo por a traha yorki di carni cabrito, pero yuana, como bo bisa? Yuana no, yuana Bo mate, kushina, kome. Kome mesora. Porque me por sora mañana bo bolbe kome. Tin dos sistema, tin un sistema nan ta bisa nan ta ku kuero ke nan ta skam'é, otro bia nan ta soy'é. Nan ta soy'é. Mi no gusta ku kuero. No? No. Soyá. Soyá. Si. Soyá. Kuero mi no gusta ku ne. Me Bonaire tembe su naturalesa ta duna hende nan tur kos anto, Vicente. Tur kos bo tabata haya riba Bonaire aki. Pa barata ku ne lugar ki tabata ta chikitu, pober. Pero tur hende ta biba felis. Vicente sa pisca tambe laka ki ta pica. Laka? Ta mi bira laka. Awo ki mi ta bai asina mas. Poko aña pasa mi bai un biaha anochi ku e muchanan. So nan tin do bote tin do boto. I ora nan a bai sa pidi nan mi bai mi bai ku nan pero. De lak? Si. Ami sa sali bini ki boka ki na pia bai pisca na lak. Serka defunto Buchi nan ku Ramon nan. Ela ta biba mes Ela ta biba e tempo ei ahi ariba. Tur e famia grandi nan a biba ya pisca ya nan. Ultimo ku a keda tabata Buchi ku Ramon. O den parti pabou nan aki no tin poko isla tambe nan ta bisa isla den den lak ei mes no. Den lak si. Vicente sa di nan? Wel laga nos bisa isla kompa Pedro na den e bòk di kamin ku bo ta bai pa pa bisa kamin Sorobon ei un poko karko pariba pariba kamin asina ai la e entrada di isla Pedro. Anto mas aya den ta den isla Iguana. Den isla di Iguana y ke ku tin un mas mi ta kòrda de direktamente awor aki. Pero tin varios de Isla di Chi, ta den isla Chiku? Isla di Kompa Pedro. E Chiku ta. Bon, ta einan mes nan e Chiku nan sa sa. Ken nan ta Pedro ku Chiku nan aki? Ta hende nan ku Vicente a konosé? E Pedro mi konosé, pero Chiku si mi konosé. Kiko ta hende unda e ta ta? E tabata hende di mi a konosé den tera kòrá aki biba, pero mi a kere el a nase aki pa ariba aki. E ku Alejandro Rosario su ruman, mi sa ku por ei e tende di Alejandro, e tabata bòs wak un tempu. Wèl, Chiku e ku Chico e cu cu Alejandro tabata manda anda biba pa ariba aki caminda ta veld di Lacini aki ahi nan nan mama ta tin un casa ahi nan anto despues di tempo cu nan mama a muri lugar a keda anto nos tabata hoben mas o menos diestres diescuatro aña nos grupo na Kiboco nan aki tur e mucha hombernan na Kibana nos a limpia e lugar ahi anto nos ta hunga bala ahi riba. Despues di tempu defuntu Gerards a bin defuntu Gerards a bin forma poko tim, anto ku kada un ta tin un dia ku nan ta bai hunga. Anto e lugar un keda asina, e keda desoreá te awor aki e ta un cosa grandi di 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 sòftbòl awor. E Vicente ta bon futbolista tambe. Tur kos mi ta den boy. Tur kos. Aki ki team ta tin e tempo ei aki banda den Nicky Boca? Aki banda a principia aki na norte aki ku nan bisa tanki matrimonio ta tin uno ku nan ta yama la romana. Despues el a kibra el a bira no ta kòrda su nomber ke tabata tin anto el a bin aki. Anto aki nan a sigui desaroyá tin Sparta. Esei era di esun tera Corana, tabatin Aquiles, esei era di mucho mas hobennan, tabatin tabatin un un tin mas. Temponan ei tabata bon boy, ta tur aña fe Kòrsou ta bini dos tres tim di bala bin hunga. Anto despues di esaki anto nan a bin forma tur e otro. Nos na playa na aki kaminda ta stadion ei. Anto poko mas suerte di stadion nan ta bisa un pali taki net pariba di Flamingo Beach nei tambe ta tin ta tin un veld di bala esei ta di bo konosé Chintu Hart? Chintu Hart? Si ta tira kos ei ta i John, Nicolas nei ku ken ku ken nei den playa nei e bebe doi ron nei Chintu ta bende nan ta nei. John Saltbach si ta ainda. John Saltbach si ta ainda. Maar e na e ta dje team so team ron. Kaba hunga nan ta bebe ron bai gol. Ja, maar no tin di serbes ku nan ei. Nai. Serbes kada siman of puede ser kada luna ta bin poko serbes fe Kòrsou. Balanda konosé Welcome. No, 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 no mira potret di dje, si pega ku la mai nan. Exactamente, si. Ta kada lun, kada tur siman to tin pa e barkunan ku ta hasi biaha di kosta ta bin ku un baril ijs, ku e serbesnan, e nan tabata bende bebe. De fondo gosa e hard, Clash de Jong nan. A mi sa gosta do gai nan, so tur ora nan a bringa. Ken ku ken? Clash ku, Clash ku Jose Hart. Dikon? Mi sa pakiko nan ta tin un tempo, ki ora ku nan dal otro bes nan se bringa. Anto bo mester mira ka Clash ta un hòmber haltu no, anto Jose kòrtiku asina ki drenta ku e bariki A mi sa hari hende nan, eso mi gusta mira nan. Masha ku hende asina nan. Mester e tempo e serbesa ta un komo skarso anto. Skarso, nan tin kende serbesa. Awo a hacer bebe ta unda ku ta. E welcome, e bar welcome, di ken di ken ta? Di Hartman, no Hartman, Boy no. Di Boy. Panchito Boy. Oye, e kos e ta hopi pegá ku la mano. Pegá ku la mano. Kada bes den Zuidwest, tur esei nan tòg. Tòg, bo por mira ku. Laman a kibra riba dje, lora bai tur kamin. E ta keda ketu E ta keda ketu ei. Ken ta bende den? Ai den tabata bende mes kende a bisa homber ei ta di di cosa di Don Boy na Martins. Martins te ta bende ei den. De bes en cuando den ta ei Rex na ei cualkier. Asina ei. Asina ku nan ta bai. Bon, Vicente bai skol tambe na playa no? Si. Kuantu ta na skol e tempu ei? Skol di frater no? Skol di frater. Skol di frater, si. No bai bon, no bai. Vicente topa ku frater Pancras na ke no? Kome frater Cora ku nan ta bisa? Si, exacto, Conrados, ya, Polaga. Pero mi no tin un suerte ku mi no sinta den su klas nunka. So nan dia aki ta. Masha ferfeel amo. Ta asuta mucha nan. Masha pisa mi. Asuta amo. Antes era tin un sistema, era tin un, era tin un liña asina ki plat. Antes bisa mi nan bira nan man di klap nan kuné den nan man amo doló bro un bia mi a yega aye si pero nunka mas. E tempu no tin meneer na skol kimen ta frater so. Ay no. Frater so. Despues a bini Shon Julio si mi no ekivoká si Shon Julio defunto ei tabata e úniko ku a bini despues fraternan ei despues a bini Carlito Nicolas Shon Bubu Boy. Asina e numero. Awor ki ta largo ku ni ningun mema. Pero kiko Vicente mes ta kere den frater nan ki men anke por bisa nan ta hopi streng pero. Bon, pa mi boy nan tabata masha bon. Ni di nadie gaña pasobra mi a kuminsa den eerste klas te ku mi a yega den vierde klas. Ai mi mes a comprende cu mi ta hopi fout tambe, so mi ta rebelde e aña, mi sa kico ta pasando cu mi. Constantemente mi ta bringa, mi ta, principalmente e famia Lopez nan, Ramirez den playa nan, nan ta kere nan un moda cu nan ta mas tof cu ningun hende no. Anto e cos ei ta hurt mi. Anto casi tur dia anto ta tin un guy den Antriol nan yama Antonio Dortalina. Sa cu bo conoce famia den? Mi Chechi Dortalina den. Cuando Antonio laga nos bisa tabata. Antonio na Corsou? E ta na Corsou no? E na Corsou e ta traha na fabrica y. Un par di siman pasa mi tabata entrevist'é pero ya e ta sinti su cupa malo e por a bay dor pero nos a entrevist'é cualkier dia. E tabata traha na ultimo tempo e ta traha na verffabriek nan. Despues mi ta no ama e dje. Esei na yo. Anto e ta e tambe ta bringa? E ta bringa pasobra e ta tuma parti pa e esun playa nan. E ta di antriol e ta tuma parti pa nan pero esei ta di kos ku ta heur mi tin ora mi mester bringa ku tur. Vicente ta gana nan tambe? Bon, de bes en cuando ora nan hopi nan a gana mi. Si ta uno so me bai e. Kimen muchanan di tempo tambe ta baldadi. Si, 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 ando baldadi, boy. Pero no manera ora ki si. Awor aki loke ku ta pasando awor aki mi ta bisa baldadi. Mi sa kon mi exprese koe. So, muchanan hoy en dia malo. Den den ekiboco ki mes, Vicente, na manera nan por haña kos kumpra e tempu nan ya? Primer tempu ku Vicente ta mucha ta tin hopi pakus. Well, kamingo nos tabata haña kos kumpra ta aki na familia Boekhout nan aki na. Kamingo ku Wicho bibe, e pun e ta tin un tiendesita den na skina ei. Ainda bo a mira tin un plek un kos ta traha asina, e na drenta pai para i kumpra kos. Anto No una mas. Anto ku na chef i hard pa boya. Kaminda no bisa kon lo ke yama e lugar hoy. Kaminda ta tin. Kaminda tin e bar pa boya en todo kaso. Anto tabata tin na noord aki dilanti di hardware ei ta tin un moe nan yama Telly. Tambe esei ta traha pan, traha mankaron, traha kosnan ei, anto ta bende su dos plak di suku ku kòfi ei tambe. Anto despues a bini mas na nort, kon nan ta yama e hòmber ei? Chandi. Mi kòrda Chandi kiko su nòmber ta tambe. Ma e no tabata di Salènan segun mi. Chandi Siga? No, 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 no. Kon Chandi kiko sa Di Antriol? Di Antriol. Lacle? Exactamente. Sí, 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 sí. Sí, E tambe ta den ta traha pa Salerno ei. Asina ei. Ta den varios lugar chiki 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 nan. Nan ta kos. Bo para bo para tur kos kumpra sin tende ki bo komes. Sí, sí. Manera si bo ta traha na pa kualke dia laga no bisa laga bisa firma grandi nan manera. Shon Mike nan bo ta traha na Bakuna, bo ta traha na Rui Lamuncho, esei Sam djasabra bo ta baha pa e playa pa e regla kuenta. Bo a baha ku bo buriku, mare kalke kaminda un palo, un palo den sabana nan, anto bo ta bai bo kumpra bo bai regla kuenta, bo a da plaka ku a bo a kumpra loke nan ku bo mester, pone riba buriku bo bin ariba. Sea te otro siman, òf te kasi dos siman asina, asina bida tabata bai. Pero e nan ta Kema bo ta mira sèn fásil di moman. Fásil bo na mira. Bo a da afspraak met nan masha te. Despues sèn bin na moda. Awo tur kos ta sèn. A la largo e drecha e daña tambe. Si. Bon, Vicente a lanta kaba skol. Vicente bai traha e ora ei? Si, despues ku mi a stòp skol mi a traha. Mi a traha huntu ku defuntu Clashin ku Matuna i tur hende a defuntu awor aki. E ta mèsla ainda ki ta ta? Si, mi tabata traha, mi tabata mucha, mi keme gewoon drai material pa nan, no. Peyon. Pero ai mes mi keme bo ta pick up loke nan ku nan ta hasi, si bo tin smak anto. Awor nan ta dispuesto tambe pa siña mucha? Pa siña, sigur si. Si, Ta bon si ke. Si, pasobra ta yega sierto momento, nan bisa bo, kohe kuchara i mira ki bo ta hasi. Bo kohe, bo para keda. Awor papiando ku hende kuchara mi ke mira ultimo temponan aki, ta tin dos gai, un a muri i un ta ainda. Dia nos a traha na Mazzarelli. Si tur lugarnan e lugarnan ku mi a traha nan ei. Anto nos tabata pleito tin ruman Kado e biba pariba aki, defuntu Ronnie, defuntu Ronnie Bomba. Anto e dos muhernan ei no ke bisa bisa ora bisa pion manera e dos mucha homennan ei. E homennan ei na koe un trek bisando ku den sinku minüt sefte. Material, koe na koe material pone na monton ei, bo ni mester keda yama pidi material. Nan mes mira ora e baki material bira bashí, bin na bune kere wak dòmp ei den. Ta, bo no por bisa wèl awo bai orina. Bo por yora orina, a baha nan do bringa pa kuchara, nan ke pleister. I nan a siña. Tur do a siña bon, ora awo kila muri ya. Ruman si ta ei te ainda. Pero Vicente a traha tambe den e epoca cu nan ta traha cas di Ku blòki piedra ke men ku nan ta kap piedra pa pa blòki? Wèl, si, mi a lanta ku den dje. Mi a lanta den dje. Ke men tempu ku no ta tin sèmènt ainda? Wèl, no tin sèmènt na abundansia. Ta bin sèmènt, si. Ya mi sa di unda ta di Puerto Rico òf di unda nan sa bin sèmènt, nan ta bini un barí palo asina aki. Pisá! Pero ku tur e kos ei den muenan i tur e kòrana ei ku defuntu Petrona ku kua kua ei ta nan ta traha ku e kos ei riba wou. Anto eseinan bo ta ora e plesamento di regenbak o asina anto nan ta usa cement. Pero pa de resto ke men. No pa bo pega e piedra nan ki nan ta usa ora? Klei, gewoon klei blanco nan si. Ta pa pon e blok e piedra nan esei ta basta trabou no? Si, pasobra esei luna largu di lantau mester bai den moni nan na suit nan bai kibra e piedra nan ei. Tamaño e piedra asina aki òf mas grandi pone den un den un garoshi no sea ta buriku òf ta kabai ta hal'é trese kaminda ku bo mester dje pa bo kos. E trabou ta hopi pisá e tempunan esei. Kon bo mir'é? Pero tambe ta tin tambe ta tin un sistema ku nan ta bisa ku nan ta basha muraya di kas, no? Bo esei ta beton. Beton, si. Esei a bin despues, no? Esei a bin den aña, laga nos bisa, den aña trinta i piko na ei pa riba, si. Esei tin hopi kas awor tra na Boneiru dje formi? Si, varios, varios. E kas di mi mama pa riba aki mes asina ei nos a trae. Asina ei un otro un mas pa riba aki tambe mi a trae. Esun mi a bisa di famia Stasi nan aki pa bo ei Boekhout nan ei. Ami me ku Antonio Rosario ei anto ku un gayo nan a yama Chani de Palma ku Amador su ruman. Ta nos kuater ei a lanta tur e lugar ei. Defuntu Angelo Rosario na Noord mi sa wak debe konosé. E ta e ta karpinter. E si bo bisa un casa ora nan ta den ku sinku hende. Si. E kuantu mes la kuantu karpinté? E ke si dos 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 mes la, dos pion, un karpinté. Asina e. Sinku hende bo ta lanta un lugar. Den ta ruina e dos tres siman. E ke men lant'é, e ke men pone para. Despues ta bai. Pleister ku kosnan asina, si. E Tony Canción aki, of Tony Rosario aki, Tony Canción, ta un hopi conoci. Nan ta bisa oso e ta gusta su su cancionnan, no? Sí, e ta ta Tony cancion, sí. Como e ta canta, e ta canta na trabou of ta. Sí, ki ora cu ta e ta canta. Bo sa un homber mi a lanta conoce e tempo cu mi ta mucha ei, pariba cay juffrouw na Sabana ei, juffrouw Tete, cay juffrouw Tete. Na parti pariba ei ta tempu na e lugarnan ei tur tabata moni. No tabatin un kasita pariba ei na. Enton ai den Antonio tabata biba e ku ruman muhé dje. E ku nan ruman muhé so ta biba so. E mamanan a muri anto nan dos a kere ruman tabata kushiná p'e, echa paña asina. Ai na despues el a bin kasa ku muhé tata di mama di kòmo yama chòmnan anto yòlè awor. Mi sa ke un chòmnan a biba. Bo conoce Totoy? Si, no? Totoy? Sun go Totoy Peter, ne? Wel, wela dje gai, nan ta biba, ta biba seru banda e tanki tanki awa ariba ya. Ma ke men Antonio ke ta hende di Sabana na ke Di Sabana ta. E ta biba? Si, el a casa ku un tal Elodio, unda el a bay biba ahi ariba. Na Antriol. Ki tipo di kantika e ta kanta, Vicente? Tur cancion. Ta canta cantica di barí, cancion amoroso, en fin, tur e tipo di cantica. E ta canta den gruponan ei tambe of no? Ke men manera actualmente tin hopi hende ta canta den grupo, no, pero ke men tu yega na un fiesta e ta canta diferente cancion, no? Ya. Si. Bon, e televidente nos ta conversando awe cu señor Vicente Santiago, nos ta bay pa un mensahe di nos sponsornan y djis nos ta bek. Hopi esfuerso i invershon a. Nos invitado awe den e programa Herencia di Siglo 20, e televidente ta Vicente Santiago. Vicente, kema Vicente traha hopi tempo komo mesla. Sí. Aki na Boneiru. Traha hopi lugar tambe. Sí, varios Por ehempel, awor e Vicente a menciona Mazarelo. Mazarelo, sí. Ta tin mas lugar grandi asina aki. Sí. Schoolgemeenschap nan aki no ta na tur e lugarnan e ultimo temponan aki. E kaminda nos ta bisa na kaminda Napa ei. Oh no, esun dilanti Napa. A kaminda ta oficina di web awendia. Juist. Tur e lugarnan ei nos ta landa mi ku Shonki di Rincon, Shonki Anthony. Nos nos dos a mezcla na e lugarnan ei. Tempo e ta keda ora e trabou ei. Anyhow Van Toren, mi gai Van Toren ku ta hospital. Ah, na hospital tambe Vicente ta? Si, tur lugar, hospital nobo ei, ora Romario bo te. Te hasta na ku Vicente traha na e kaminda tur esun wega ei tambe no? Si. O ki trabou? Ta trabou mas traha einan tambe? Polaga. Si. Polaga. Manera prom e e asfalt mes ku tin laga no bisa riba e kaminda ei, awor aki mi a mira na basha asfalt riba laga bisa grijs. E kaminda ei no sa no ta pone stiba piedra pan di otro. Tur su anchura ta dos tres meter, stiba piedra plat ban di otro, anto djei bo ta yene ku santu. Pa heré, anto wòls ta bini pasa riba dje. Garni kona ei laga nan sera, anto despues nan ta bin ku un laag di asfalt delegá asina ki pasa riba dje. Ke men ke kos bo ta haya ku tur tres laag di asfalt riba dje. Ya ta haya kona ei tin kuantu aña, 30 aña pasá, 40 aña, na bon bon. I una bes ultimo nan a traha otro un kaminda afó na aki. Di bo esei niun aña bon nan tin ya nada sa kibra. O e tin un trapi tambe bani pa bo esei Pura tambe. kos nan no sa traha riba. Kon e trapi kontra ei? Kontra un trapi den. Bo mira ei kiko ta cosa nan. So nos a So ta un kuminsá na baranka punta tin nan aki no? si no traha. A kuminsá djariba bai abou? No, bo kuminsá djariba bai abou. Mi ke men bo ta traha bo promé karera di piedra ei. Segun ku bo ta traha bai ariba, bai ariba, bo ta sigui bai, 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 bai. Ora bo yega un sierto distansha, bo ta bolbe bin bèk, bin kue te ora ku bo gana e pareu, i ora bo bolbe sigui bai ariba esun pida ei bai. Anto ora no yega na e trapi ei, Na kitami ando ta yama sin entre montaña aki. Jan, Felida. Janchi ku Colá a sigui riba dje anto ta tin otro mas mi e ruman ahi. Buchi. Buchi. Mi ku Buchi ku. Bakuara un gai su nan konos Curaçao na semper. Ma esei na e ta forma. Nos a bai mas dilanti. Ma den kanta yon lugar ei Karpatonan ei bai abou drecha lugarnan pa nan a sigui bin ku asfalt bo nan e drenta den Rinconnan. Hasi trabou. Hopi trabou un largo no. Si. Ma si komo mesla nunka Vicente keda sin trabou e temponan ei? Semper mi a traha. Nunka. Ke si ami mi sa, mi ta tin suerte si. O mesla kon mira ta un trabou un tiki peligroso si bo tin ku subi na haltu. Bo tin subi na haltu. Mi a punta Jaco Yanga por ehempel, mi a bisa mi la yi kai tanta traha na hospital, la kai. Vicente kai nunka? No, no mi kai nunka, pero no di altura muchu haltu, un tres metro asina. Anto mero basta. Ta basta? Si. Trabou tin su peligro ku si? Kada trabou tin nan nan peligro den dje. E por laga e grandi ma pero otra kos. Si. Vicente a traha mes la so den Vicente su bida of a hasi otro trabou tambe? Wel, prome ku mi a ku mi a kuminsá traha metsla den mi bida, ta tin trabou di kunukunan. Planta kunuku, sera trankera, den kunuku tako ei mes masha dam, koba ku piki traha dam grandi pa awa. Mi tembe na manda koba dam. Tur e kona ta bai via via man, piki ku buskòp. Ta koba anto e ruman di mi ki shon peki ta hala ku kre wawe basha na riba dam. Asina forma e dam. A pasa trabou. I nabegashon? Nunka Vicente nabega? Nabega? Si. Pasobra bo sa bo bonerianonan ta gusta nabega. No, mi nabega, si. Mi nabega na e aña kuarenta, aña kuarenta na luni, si mi no ekivoká luni juni, mi sali di aki pa, mi sa tira bia abor e barku chikitu na e Boneiru na aki, pero un bia do, un cosa, na Mississippi. Defuntu proud, tur a defuntu. E tene mi ta tira mi biaha nan. Un barku mi ta gusta masha for di dje tabata Hudson. Di ken barku e ta? E barku ta di yama Marchena nan. E tata di Chonchi Marchena. Bubu. Dos dos balandrito nan mi ta gusta masha for di nan ta hasi su konformidat di Ku Chris Rosario ki tabata kaptan nan. Do bo nan ta mas chikitu mi ta gusta masha por di nan. Mi sa di Dikon? Mi mi sa. Mi ta tin masha amor pa e do barku nan. E konformi. Mi laga e bai ku un mas grandi pa mi bai ku nan. Ken di ken konformidat e ta? E konformidat ei Esei era era konformidat. Difunto Gerard Stamme tabata doño un tempu, ma pero su prome doño mi no ta kòrda presisamente ken. Mi no ta kòrda. Bon, bo mira potret si Camila kibra na na Karpata, no? A mira riba Sí, kosta. sí, sí, sí. José Damos ta kapitan di. José ta kapitan? Sí. Mi a kere na e otro José a kibra ei na esun golet. Sirena. Bon, konformidat. Mi sa konformidat. Ah, bèrdat, bo tin rason. Bo tin rason. So, esei ta un bar di dos palu. Tambe ta tin e nòmber konformidat, bèrdat? Ah, esei ta un otro konformidat. Dos bar ku konformidat. Ta tin un, laga nos bisa, segun nos a bisa tres puña. Un balandrito chikitu. Esei nan a yama nan tres puña nan. Anda esei bèrdat, esei konformidat, anda esei ta. Su promé nòmber ku mi por kòrda ta Sirena. Tempu ku defuntu Taco ei ta kaptan. Di e mesun barku ei? Si. Ke bente e mesun Sirena despues a bira. A bira konformidat. Konformidat. Si, si. Ki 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 ku nan e barkunan ei ta transportá tempu ku Vicente ta nabegá? Manera prout ku. Bueno, kon ei ta transportá kabritu. Karbon, bestia bibu, asina e sorto kosnan asina no. E bestia bibu nan ta hasi boroto i bou nan? Ah, no, na den dek nan ta. Tin ora ku ta hopi tin nan ku ta abou, den bodega abou. Mas parti nan ta nan den dek ariba. Den nan ta mará si? Nan mará, klaro. Nan ta muri na kaminda pasobra Ai no. Maria. Ai no. Anto, un pregunta, e kabritu sa maria? Si sa e ko. Digo bo tu bo. No laga dura, pero pero bo no pone cuidao. Si paso. Cosa bo no paga tinu ku nene Mario si. Pero pero Paso bo haya amigo nan ta y otro ta. Masha pishi ku pupu tin, no? Bo por ta ku te sei den mariamentu. Pero papiando di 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 pishi no ta tin un kapitan ku nan ta yama Yanshi Pishi na Hik. Mi yega tene koe. Yanshi Bugout no? Mi. Nan ta nan yama Yanshi Pishi na Hik. Mi a yega ma mi por bisa mi ta kòrda ku por ta e Yanshi Bugout ei Ruman e tako tabata. Mi ta kòrda. Ah, si si no kòrda. Mi ta kòrda kon e Pishi na Hik a bin. E ta e ta un nòmber konosí si. Si. Bon, i despues di barku belanan aki, Vicente a sigui nabegá mas mas riba mas otro barku? Wèl, despues barku belanan ei, Mi a bin tera rata mi mi a sla te na aña te na aña cuarenta na no djai mi a bai Kòrsou bai nabega por e barco isla na ai. Dicion cuarenta ta net tempo ku guera kuminsá. Bai ya den e temporada ei. E bon e tempo hopi hende ta tin miedo di subi laman. Pa bo mira kiko ta cosa. Hopi hende ta tin miedo di subi laman. Laga mi bisa bo boy bo por ta bora e barco ei e barco ta mará den af. Bo a pensa hopi kos, no? Kiko por pasa i por laga e pasa. Ma una bes ku bo hasi bram, bo a bula boka forte ei, bo a yau riba laman gancho ei, sa tur kos a bai fe mente. Bo no ta kòrda riba nada otro mas. Den den nabegá bo ta. Sea bo muri o laga e muri, ta riba laman bo ta. Asina ei. Pero nunka barkonan a bordo di kua Vicente ta nabegá no wòrdu ataká pa submarino aleman? No directamente no, pero nan ta den den bisindario si. Pasobra dos tres bia mi por corda saliendo di Boca Haaf ei tabata dies ora y mainta, ya pa dies ora y mei nan a yama tur e barconan bek. Cu nan a mira e. Si, pasobra nan aeroplano cu ta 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 patruya a mira e submarino boy Westwind ei. Dor nos tur a bin bek bin para den den Boki Haaf. Nos keda para ei te mas o menos diesdos or pasá na ei. Anto ku nan a bisa tur kos a clear, nos a sigui ora kai bek. Si. Vicente mes nunka no a mira un submarino den la mar? Si. Si? Mi a mira nan. Si. So dia e dia dia di un socorro ku boy por a tende di un barku guera mericano ku nan a topa la den boki Kòrsou ei. Tambe nos a mira submarino. Nos a sali nos a taba drenta tabata mas o menos cuatro or di atardi nos a yega Maracaibo. Anto nos a ta riba brug nos a mira e submarino afoya. Nos a mira e kon ta bisa e telescoop. Nos a mir'é. Awo mi sa cuando ta tin un convoy tabata bahando e ora ei di Trinidad. Nan a pasa busca algun otro barco mas na Corsou cu mester a bay, enton nan a drenta e barco nan a drenta convoy nan a bay abou. Kico ta un convoy? Ta bon pa splica mi kere hopi hende sa ki un convoy nan kere cu ta. Un grupo di barco ta nabegando hunto, un grupo di barco anto. Dicon nan ta bay den grupo? Ya, mi ke men nan ta bay den grupo pa evita cu mas of menos den mi pensa den mi comprendimiento anto no cu nan ta bay plama pode ser cu uno ta na otro taki anto submarino ta ataca ya cu otro asina cu nan ta mucho distancia fe otro enton nan ta pone en un grupo di seta ocho dies barco hunto mas o menos cada uno ta navega riba hola como estas. Si riba un distancia mas o menos di shen meter distancia fe otro no, un trae otro bay landa asina ei. Anto nan ta yama e koe konvoi. Un submarino no ta ataka un konvoi facil to? No, e ta depende no, pasobra e submarino ei tambe, e tambe wak, e wak bon. Pasobra e tin control riba e barco y e tin control riba e defensanan. Tur e kos nan ku nan wak. Si nan tin un periscoop mi ke mira controla tur kos. Awa kaminda nan mira nan mira ku tin manera peligro pa nan, nan ta aleha no. Nan wak pues si den anochi anto ora nan ta atras bo mira mayoria di anochi nan ata ku barko. Ma den dia nan ta ke fácil anochi. Ke men nunka Vicente no a pasa niun aksidente tampoco riba laman? No. Barku por a dal den un otro of? Well si, de dalment di barku a bisao na principio ei, na Puerto La Cruz ariba aki, pero no ta tin daño personal, solamente un chamo ingles ku a slip kai dal su kustia nan a hib'é bek tera. Mi a keda un par di dia na hospital, despues nan a mand'é Kòrsou. Pero mi mes nunka mi a haña ningun. Ningun leshon ni nada. Nada. Dikon Vicente a sigui tambe kantu? E sosial aki segun mi ta paga basta bon si no? E tabata Ta paga bon, mihó ma mes pero la. no, ma pero, ha? Mihó ku mes la of no? Ku No, big asina bag. ultimo, ultimo ku nos a stop di traha mes por di barrio aki ku mi ta gana pa luna, 260 y pico florin pa luna. Si. Ta un bon seno, p'e tempu. Claro, si. Anto un mes la kuantu bo por a gana pa luna? Aki bo por a gana por esemplo un doshent y por ta un doshent florin algo mas. Si, ma pero en todo caso ku bo riba bo ta haya esei ahi, ke men bo ta libre di kuminda, ku tur kos, bo ta haya awa, tur kos libre. Asina ei. Hopi bon. Pero tòg ora Vicente, Vicente a sinti falta di Boneiru. Ai si. Despues ku mi a hinka pa bin Boneiru si, mi lubida tur kos. Vicente ora ki tin 83 aña no? Ta basta aña. Ya. Vicente a kere nunka di yega na un edat haltu asina? Mi no pensa nunka. Nunka mi no pensa. Ki ta e sekreto pa bo yega na un edat haltu asina? Homo. De ke hopi hende por yega tin gana di yega edat? Si, hopi hende tin gana. Ami mes mi pensa. Paso pa trabounan duro ku mi a hasi den mi bida, mi pensa nunka lo a alkansá e edat aki si. Hopi trabou pisá mi traha. Importante e trabou ni mi pone ku Vicente yega te. Exactamente, tin ora boso no a bisa trabou, ma trabou no mata niun hende. Flojera si bo mata bo. Ora bo tin miedu di traha, kon por dal bo mata? Bon punto. Trabou no ta mata, flojera si ta mata. Flojera si por mata bo. Pero Vicente, como amo di hopi experiencia, awendia si bo mira con Boneiru ta bay, tin yen di criminalidad, e cosa aki ta un tiki preocupante, no? Mi sa cu. Hopi, no un tiki, sino hopi, hopi. Vicente kere nunca cu Boneiru lo por a para bira asina aki? Bo ta mira tin atraco, tin, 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 tin droga, tin ladronicia. Nada, nada. No por a pensa Nunca. Un cos, ya, mi sa e cosa manera un pesta. Ki, ki, kico Vicente ta kere? Kico, kico. Ki ta e motibu ku e kosnan a bai yega di leu aki? Ya, e direktamente mi por bisa bo pasobra mi sa me kiko ta droga. Tende mi a tende mi sa kon e kos a funshoná ni laga, pero ni mi ta preokupa pa sa tampoko. Pasobra hopi bia ku bo bai preokupa pa sa por ta ku bo ta haya aden. Ta como ese test. Exactamente. Sí, la gente de con anda. A mi gracias a Dios su cos, como ta bisa tu, te ainda na e momento aki, cu tur mi yuna a libro di tur e cosnan ahi. Gracias, esey si mi agradeci Dios te na e momento aki. Vicente ta traha mes laina of no? Ami? No, mi lo cos e aña sesenta y, aña 62 mi stop. Sí no? Sí. Mi ta mira Vicente tur así den un Den un pakus ei, den un tienda ei nan asi no? Wèl si, despues di tempu nan ei, anto promé ku Teo a bai Hulanda, anto ta tin e lugá ei. Anto el a bai Hulanda, anto si a kumpr'é over e negosio over. Anto ora mi a sigui keda ei den te ora di momento aki. Ultimo dianan aki si mi no bai kompletamente dor ku mi ta sinti un medio arohamentu, barika kon ei. Ta ayer ku awe, ayer ku awe por bisa no bai parti mas hende ei. Pasobra aki den lami ta mi so. Bai au laf. Ma ai kon ku bai bin ta pasa un hende bo konosé kuné gaña i esaki gaña e tambe a gaña un tiki. Smith Smith sa bion Smith sa bion bisa ka bisa. Awe dia mi ta mi ta mi ta pisk'é pa e bini den e programa aki ke bini. Si, aki wene ki ora ku Smith yega ei. Ta bo por bisa bochinchi. Komo sa? Komo sa mi ke meno ku sa dal no drenta anto merdia lo tumba bai ariba. No bai na frito na aya, aya parando ta tuma luga pues si a yega luga si no cuando yega mira e porta sera sa te demoño barika grandi ta sega Vicente e ke meno Smith. Smith. Ora si Smith a bai kune e asina di. Smith aki tambe tin hopi ku e kombersa hopi ku e konta no. Ken a di hopi ku e gaña. E ta gaña pero. Si si. E ta konta hopi pero e konta hopi mintira tambe. E ta kere bon pa nos haña kualke e ta mas Vicente ta mas bieu ku Nancy. No, mas grandi ku Nancy. E tin setenta i piko aña. Setenta i piko aña. 78 segun mi. E tambe ta bayendo den ochenta na ento. Bon Vicente danki pa nos a kombersa awe. E ora bai hopi dia no. Ya. Bon, por fin, no? Hopi dia nos a make make pa hasi entrevista Ya, aki. ya, ya, Pensa ku ya, Vicente ya. kier a bisa algu mas na hende na e pueblo. Bon, ya. Tur loke lo mi por bisa na e pueblo, mi ta manda ya. Nan hiba nan bida normal, men amigalmente ku tur hende, tur kos ta bai bon, no? Bon. Si. Bon, danki Vicente. Bon, I semper na orde. Bon. Ok. Kualke dia nos ta bin bek. Bon. Televidente, esaki tabata tur den e programa Herencia di Siglo Binti. Awe nos a kombersá ku Vicente Sentiago. Otro siman nos ta bek aki na TV Diesun ku otro programa Herencia di Siglo Binti.